Balong. Gu. Gu wayang kelau dukut watu renggong. Ada. Di Banjar ya ada di nyenak. Eh, watu gunung, watu renggong. Ampura ya nggih, tiang pelih-pelih yen ya terus, ya tiang wau belajar ya adané. Sampunan ya gedék-gedék gén ya. Kadén boné gedék bisa kondén karman masih ya. Karuan, karman. To mbok itu ya masih. Karuan. Pang mbok kena tiang ngomong ya pelih ya gedebek basang tiang masih. Gedebek. Gedé ngono ya. Gedék, gedék, gedebek. Duh. Adané nang Jawa kan wau belajar bahasa Bali tuh kudang minggu tiang ya kira-kira. Ada 2 minggu. Kira-kira 40 tahun ya wes. Wah. Belajar. Boleh melekat tuh. Madak pang sueca Ratu, Betara sesuunan wayangan riki ring Kayangan Dalem, dumun tiang gus numitis maluan riki, asané tiang nangkil-nangkil, ya, lho, dadi numitis ini? Numitis. Dini lho ning nangkil-nangkil. Dini nunas taksu pidan dadi Désa Rai, gus numitis maluan tuh. Oh, saja uga Désa Rai Printing Mas itu. Oh, terkenal di mana-mana tuh. Lucu saja tuh Désa Rai Printing Mas tuh. Ané paling lucu di dunia tuh. Oh, jadi nu hidup. Pemati. Désa Rai itu. Pon numitis dadi nak Jawa apa lah. To, yén ci Boarjo apa bubar ben petan ci ben pon sing ada nang upah ci. Kenyal lah bubar. Panacangé milu ngayah. Ngayah undian. Igel. Bisa. Lu apa mekeber igel panacangé? Oh, saya mah juara ya. Ing ya nang igel manuk rawa kan mula misi mekeber. Lamun sing mekeber tuh manuk rawa kena setip aja. Eh, to igel isi manuk. Ah, bading. Ngono, cok, Kak. Enak, panacangé nak kuri nak kondén ada wantilan cuma balé banjar kondén. Begitu? Muruk di Tegalé. Di Tegalé muruk? Manuk rawa hampir cotot lipi kan, ceng. Aduh, ci ya malah ngah, ci. Mai kan muruk di pinting lagu muruk-muruk aja panai. Mani yén ngelacang cucu maro dini muruk. Kalau mantu sing lah nén. Yé, itu ada cucu di mana? Nini nak muruk masih itu. Muruk udah. Muruk kari ngabur tombak tuh. Oh, baris Wira Yuda ada itu. Warang Yuda. Wira Yuda. Loh, loh. Noni, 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 noni. Apa nih? Ambulan. Iya. Adi Wira Yuda ke ambulan aku. Oh, muruk Wira Yuda pas masan Covid ya. Apa itu? Begitu ambulan lewat igelin masih. Oh. Iya, boleh dengar. Iya, boleh dengar ambulan lewat igel lagi depan aja. Eh, kena ci muruk igel saya dong. Kena muruk igel saya dong, ledot lagu muruk igel. Ah, memangnya Dadong Renon bisa ngigel? Iya. Yo, kadén cang bisa ngeliak gén. Sing Dadong Renon nang mulu nang ngigel eh. Lagi sengik. Au. Itu mulu ngigel bener. Omahné di Jaya. Waduh. Ini besi tawang ya nu ya omah ya lapidan di Semaga omah ya di Penatih. Di samping Semaga kan ada lemo ke sana. Asing sih itu. Banyak Semaga cik ada ju. Wah, dia itu di samping semua tuh mah ya. Yuk, kemana, Bro? Yuk. Ayo, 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 ayo. Dong. Dong. Ih. Kok bedik? Eh, ci Betawang, ci Dadong Pergino. Oke. Ajak jua. Oh. Tumben makelo ngayah mai kok sing sanget lucu ra to. Ayangné banyak. Yén ada nang ngoréné. Yén sing ada. Cek mai kan. Ini? Ini mah bias. Apa kata? Kan cing ajak panitia. Loh, kok ada Pergino ya? Ayo, ayo, ayo. Oke. Gamelan ya. Aduh. Aduh. Eh, nak, ada nak Pergino, cak gamel kan pesu ya. Ah, menengah aja. Gamelan. Ah, gamelan dong.